Pa desèmber nos a bin ku en todo kaso data dje último 3 añanan. Eseinan bo tin nan. Anto bo tin un suèlto pasobra e último 3 añanan aki dor ku henter e sistema hulandes ta a tene kuenta ku COVID ke men niun studiante no hay un advies negativo pa nan no sigui skol. Dus pa ta fin desèmber nos a bin ku e data dje último 3 añanan aki. Pero loke ta mi a keda kontentu ta ku Ministerio di Enseñansa hulandes a rekonosé ku ta fafel pa yega na dato, anto ta ken ta paga pa yega na esei. Anto, bo ta mira ehèmpel mas simpel, no? Un mucha ta faya na skol aki, òf un mucha no, e palabra aki usa palabra faya. Un mucha no ta logra na skol aki, el a logra na otro skol, ke nos mester unda studiante ta. Anto, kon ta e studiante dor di skirbi, por ehèmpel, Melissa Hakmat. Òf dor di henter kos di geheimhoudingsplicht, kiko dai, òf privé, bo buska informashon, pero si nos ke informashon pa nos solushoná e supuesto problema ku nos tin aki, nos mester bai. Dus, en todo kaso, den e diskushon nos tin ku gobièrnu di Kòrsou, gobièrnu hulandes, SSC ta bin ku proposishonnan kon nos ta yega na datonan, anto, òf data. Pero no laga un studiante ku ke bai studeer af hasi da datos zomaar dikon. Paso e studiante no tin tur e hermenten. Ke men nos mester wak e CBS hulandes, nos mester wak e CBS di Kòrsou, i un kos mas importante ta nos kranshi. Ora bon, kranshi tin sibi kuantu studiante a bai Hulanda bai studia. Awor tin un rapòrt ku ta bisa den sierto aña 930 i piko studiante bai. Na kranshi tin 630 i piko. Dus bo a pone 300 èkstra ku ta spiritu. Dus awor aki nos ke pone tuma nos tempu. Anto, entre awor aki pa desèmber, nos a bin ku sierto datonan preliminal, pero den e próksimo 2 añanan aki, SSC mester a lo menos duna dato di su studiantenan. Anto, pa hende komprendé bon, tin un kantidat di free movers. Tin un kantidat di studiante ku ta bai ku otro organisashonnan ku ta pa hiba e studiantenan. SSC ta bai konsentrá pa nos por bira dje atraktivo ei ku ménos mucha ta bai free movers, anto nan ta bin serka nos. Anto kon nos ta hasi esei? Den e próksimo dos reunionnan ku nos di evaluashon ta bin ku proposishonnan konkreto pasobra ta e momento ku bo por keda e mesun SSC di 30 aña pasá. Bo mester gewoon move. So, e studiante ta un otro aserkamentu. Antes bo ta pone un aviso den korant, tur hende ta lese. Awor aki si no tin tok tik òf ta TikTok, si no tin Instagram, e ta bai. Ke men bo mester komo organisashon ahustá bo na e tempu di e studiante ei, si no bo ta kohe awa.